Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт, Инстаграм страницабыт подписчиктара! Эһиэхэ анаан Бөтүҥнэр Ийэ дойду көмүскэлигэр диэн кинигэ ырытыыта. Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан Бөтүҥнэр Ийэ дойду көмүскэлигэр диэн саҥа кинигэ 2020 сыллаахха Дьокуускай куоракка Бэчээт дьиэтигэр Бөөн цыплярынан бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигэ таһын ойуутугар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр олохторун толук уурбут биир дойдулаахтарбыт кэриэстэригэр Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, сэрии ветерана, Саха Республикатын культуратын туйгуна, скульптор Агафангел Иванович Лукин 1970 сыллаахха оҥорбут Кыайыы саллаата памятнига үйэтитиллибит. Бу 367 сирэйдээх балай да халыҥ кинигэ саллаат ытык иэһин толорон, Түмсүүлээх үлэннэн кыайыыга дьулуур, сэрии кэмин оҕолоро эйэлээх олох уустара диэн үс түһүмэхтэн турар. Ону тэҥэ сэдэх хаартыскалар, архыып докумуоннара уонна туһаныллыбыт литература испииһэгэ киллэриллибиттэр. Кинигэҕэ сэрии толоонугар геройдуу охтубут, сураҕа суох сүппүт, сэрииттэн эргиллэн кэлбит буойуттар, милитаристскай Японияны утары сэрии кыттыылаахтарын, Бөтүҥ, Торуой Модут, Хатыҥ Арыы нэһилиэктэриттэн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыт буойуннар Молотов, Первай Май, Шмидт холкуостарга үлэлээбит, Бөтүҥҥэ олохсуйбут, эйэлээх олоҕу уһансыбыт дьоммут тустарынан ахтыылар түмүллэн киирбиттэр. Барыта 76 сэрии кыттыылааҕын, 143 тыыл ветеранын, 32 сэрии кэмин оҕотун ахтыыта киирбит. Кинигэ киирии тылыгар Бөтүҥ нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Михаил Васильевич Макаров хас биирдии суруллубут ахтыы үйэлээх өйдөбүнньүк буолар, үүнэр көлүөнэ ыччат дьонун-сэргэтин, төрөөбүт дойдутун историятын билэригэр, үөрэтэригэр туһалаах буолуо диэбитинии, бу таһаарыы ааҕааччы киэҥ араҥатыгар туһуланан, үйэлээх өйдөбүнньүк буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ туруоҕа. Бөтүҥ нэһилиэгиттэн уоттаах сэриигэ 117 киһи ыҥырыллыбыта. Олортон 91 киһи төннүбэтэҕэ, 66 киһи эргиллэн эйэлээх олоҕу уһансыбыттара. Сэрии толоонугар геройдуу охтубуттар, сураҕа суох сүппүттэр диэн сэрии кэмин оҕото Ис дьыала министерствотын систематын ветерана Егор Егорович Лукин улахан киэҥ ис хоһоонноох ыстатыйатыттан бу түһүмэх саҕаланар. Бу түһүмэххэ фронтан олус истиҥ-иһирэх, ахтылҕаннаах ис хоһоонноох суруктар, Кыһыл байыас сэрии толоонугар сураҕа суох сүттэ диэн ис хоһоонноох хара суруктары туппут дьон курус ахтыылара хас биирдии ааҕааччыны, киһини долгутар. Сураҕа суох сүппүт буойуттар хаартыскалара бэриллибитэ, кинилэр кылгас олохторун, сырдык мөссүөннэрин үйэтитэрин таһынан, оччотооҕу ыар дьылларга ааҕааччыны ордук чугаһатар уонна итэҕэтэр. Сэрииттэн эргиллэн кэлбит буойуннар түһүмэххэ Саха сирин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Нам улууһун ытык киһитэ Дмитрий Гаврильевич Дураев, киһи кэрэмэһэ Георгий Иннокентьевич Емельянов, авиация подполковнига Николай Филиппович Карелин, гвардия младшай сержана Михаил Яковлевич Колесов, буойун учуутал Кирсан Яковлевич Колпашников, Дарабын бастакы хомуур байыаһа Илларион Николаевич Сокуронов, самурайдары самнарыыга Гаврил Егорович Уваровскай уонна да атыттар тустарынан ахтыылар, кинилэр бэйэлэрин суруйуулара бэлиэ миэстэни ылаллар. Түмсүүлээх үлэннэн кыайыыга дьулуур түһүмэх 1941-45 сылларга Аҕа дойду сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыттар испииһэктэринэн саҕаланар. Ол курдук Молотов аатынан холкуостан 114, Первай Май холкуостан 150, Шмидт холкуостан 208 улуу бастыҥ үлэһит дьон ааттара киирбиттэр. Ону тэҥэ тыылга кыайыыны уһансыбыт дьоммут-сэргэбит туһунан ахтыылар киирбиттэр. Сэрии кэмин оҕолоро эйэлээх олох уустара диэн түһүмэххэ педагогическай үлэ ветерана, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Дария Константиновна Придезникова мунньубут, бэйэтэ суруйбут ахтыылара киирбиттэр. Бөтүгүн ыччата Дьокуускайга, дэриэбинэм ыччата, үөрэхтээх интеллигент кыргыттар диэн ахтыыларыгар эдэр дьон үлэ ыараханыттан чаҕыйбакка, олоххо тардыһыы, сырдыкка дьулуһуу күүһүнэн элбэҕи ситиспиттэрин кэпсиир. Бу кинигэҕэ киирбит матырыйааллары, ахтыылары, хаартыскалары библиотекардар Семенова Сардана Николаевна, Уваровская Мария Даниловна, Колесова Валентина Спиридоновна, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Придерникова Дария Константиновна, Нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтин председателэ Людмила Васильевна Михайлова, олохтоох оскуола, детсад үлэһиттэрэ Егор Михайлович Софронов, Елизавета Васильевна Иванова, Вера Семеновна Иванова, Михаил Васильевич Осипов хомуйан, хас биирдии ахтыыны, суруйуулары, хаартыскалары наардаан, сыымайдаан, бэчээттээн Улуу Кыайыыны уһансыбыт, эйэлээх олох иһин турууласпыт ытык дьоммутун кэриэстиир уһун кинигэни бэчээккэ бэлэмнээбиттэрэ. Кинигэ эппиэттиир редактора, улуустааҕы Эҥсиэли хаһыат редактора Ноговицына Лена Алексеевна. Биир дойдулаахтарбыт хорсун быһыыларын, таһаарыылаах үлэлэрин үйэлэргэ өлбөөдүйбэккэ кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр, холобур оҥорор соруктаах үлэни олохтоох дьаһалта көҕүлээн бу кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Инникитин кинигэ, бу дьоһун кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар тиийиэҕэ, үлэ-хамнас бу хайысхата өссө даҕаны салҕана туруо диэн эрэллээхпит. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт.